Oyente bon tardi, bon bini serka nos awe atrobe. Un un bon dia na tur tur nos sponsornan, na tur tur nos hendenan y tur nos hendenan cu ta scucha nos natural awe ocho di april 2025. Ke men di boso mes sa ta luna di dia di Rincon a drenta. Ke men di Rincon ta di fiesta. Awor mi ta biniendo fo'i Rincon, mi ta biniendo kinan mi ta bisa Boneiru ta fiesta mas tantu ku tur lugar na mundo amo. Aki nek ta nos ta december nos ta fiesta despues bira carnaval bira bo dia di Rincon despues nos ta tumbe pa fakansi. Ke men di henter aña anto nos ta keha. Shona sta i ke un tiki, ban sigui hasi nos kos positivonan. Tur nos hendenan ka hasi añ awe masha masha pabien di parti Mi Deporte 94.7 i tur esnan ku tin kibrante salu, beterschap manera nan ta bisa, verder tur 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 nos oyentenan ku ta mira nos via e medianan i esnan ku ta skucha nos via radio un felis felis djamars. Kemendi, nos t'ei awe atrobe ku nos programanan di deporte. Mi tin un invitado awe atrobe ku ta yega un tiki lat, pero durante ku ne ta yegando nos ta pasa riba sierto resultadonan i weganan pa awe den tantu Big League i Champions League awe shownan. He e Real Madrid Ke men di awe ta rea. Mi ta gusta kon Jurick Jurick Marchena ta bisa Real Maldrid. Ke men di en bes di bisa Real Madrid e ta bisa Real Maldrid. Anto mi ta hari pasobra ya e kos ta un kek no. Dus asina nos ta bai kuminsá e ora ei ku laga nos duna e resultadonan di e weganan di Big League djayera i ken ta topa otro awe. E weganan pa awe. Nos ta haña ayera bo ta tin Detroit a a gana New York Yankees. E New York Yankees tin dos pèrdí ki kaba ke men di nan ta bai nan a sali bon riba bon pia ma pero nan a kuminsá ta pèrdè ki Dios laga ku i tòg nan na promé lugá ke men di esei sí ta bon. Bo ta haña Detroit seis, New York Yankees dos kareda. Bo tin Pittsburgh Pirates a gana Sint Louis ku skor di 8-4. Washington a gana Los Angeles Dodgers. E Dodgers ta pèrdè su weganan tambe, awe di dos kaba kuné ta pèrdè. Bo tin Washington ta gan'é ku skor di 6-4. Toronto a gana Boston. Ay, Boston tambe ta teamnan grandi ta perdiendo. Ya, di modo ya, si por ta bo tin cu perde den cuminsamentu aki pa despues bo hala fa mara gana bay te den final, te den World Series. Toronto ta dal dus Boston seis pa na, 6-2, despensa. New York Mets a gana Miami cu score di 2-0. Chicago Cubs a blankia Texas ku skor di 7-0. Kansas City a gana Minnesota ku skor di 4-2. Baltimore a gana Arizona ku skor di 5-1. Seattle ta dal Houston. Ju, bo t'ei? Bo a pèrdè trobe, Ju. 4-3. Cincinnati a gana San Francisco ku skor di 2-0. San Diego a gana Athletics ku skor di 5-4. Esei ta e resultadonan djayera di Big League. Awe nos tin e siguiente weganan den Major League Baseball. Bo ta haña New York Yankees ta na Detroit. Chicago White Sox ta na Cleveland, Miami ta na New York Mets, Sint Louis ta na Pittsburgh Pirates, Los Angeles Dodgers ta na Washington, Toronto ta na Boston, Los Angeles Angel ta na Tampa Bay, dushi lugar amo, Sint Petersburg, Phillies di Philadelphia ta na Atlanta Braves yonan ke men di ta weganan great e weganan ki ta pa wak. Texas kontra Chicago ta na Chicago. Minnesota ta na Kansas City, Milwaukee ta na Colorado, Baltimore ta na Arizona, Houston ta na Seattle, Cincinnati ta na San Francisco i San Diego Padres ta biaha pa Athletics. Ke men di bo ta haña weganan awe tur ku tin bo gana den kuinsamentu ki ya den ora ku kosnan kuinsa subi shen weganan pa bo no ta patras pa bo tin ku kore duru e ora ei. Awor aki gana bo wega sali piki bo puntonan piki bo karedanan bo sa kon i ei ta wak kon pa bo yega tòg den e division serinan. Oké. Den nos futbòl lokal. No, laga mi bai promé Champions League papia un tiki riba ku e Champions League despues nos ta bin Boneiru. Mi ayer anochi tabata tin Ariba Peru kontra Flamingo. Akinan Flamingo a sa di gana Ariba Peru ku skor di 8-1. Ke men di ayera e wega ei tabata ya den kuminsamentu Flamingo tabata tene un tiki struf kaminda ku Uruguay Uruguay o despensa ariba Peru a bai dilanti laga despues basta ratu bo ta haña ku ke yama Flamingo ta bini bin Empatá i amplia e skor den di dos mitar ku skor di 8 gol pa 1. Ayera a bishitá Stadion Antonio Trinidad 38 adulto, 4 mucha, 12 60-plusser, anto total 54 hende a bishitá stadion ayera. Shona e fanatikada ta un tiki bou, ba mira i subi un tiki, ba mira. Oporta ta dia di Rincon hendenan ta preparando ke men di ya. Ba ku nan ta kibrando tambe kaminda di Rincon. Awor aki na dado momento tin un obstakel na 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 Sabana i Piedra Cruz ta ei ku bo tin bai sali trempan pa bo kore trankil ya e parti ei no ta stroba bo di yega trempan kaminda ku bo ta bai. Tantu hendenan di Rincon ku ta bin playa i hende playanan ku ta bai Rincon. Ke men di shownan ba mira hasi kos bon pa nos bai. Bo ta haña kampionato di dus Champions League. Bo ta haña awe tin Real Madrid of Arsenal kontra Real Madrid. Mi a bai wak historia di e dos ekiponan aki ku etcetera kuantu bia nan a hunga den Champions League. E dos ekiponan aki a topa otro solamente un bia den Champions League. Ta ke men di einanan Arsenal ta saka Real Madrid ku un gol ganando e di dos wega 1-0 i esei a sosodé den 2005, 2006 kaminda ku e un gol ei a kai kaminda ku Thierry Henry, bo sa kòrda e franses ei ku a ku tabata hunga pa Arsenal e tempu ei, el a pusha e gol bula Real Madrid afó. Anto Real Madrid na kas. Real Madrid den gran forma ruman 2005, 2006 einanan bo ta haña ku Renato pa e úniko bia ke men di awor aki Real Madrid tin ku di regla ku nan nan ta kuminsá awe na Chelsea na sorry na Arsenal i einanan ban wak kiko Madrid ta hasi despues pa nan hunga otro siman na Madrid. Ke men di, Ban wak e wega ei, interesante wega na e ta. Djis aki bo ta televishon, bo ta bo popcorn, bo ta bo chiwis, bo ta bo kofi otro limonada, esunnan ku ta dal nan serbes, bo ta nan serbes fria kla pa bo disfruta di tur e momentonan. Bo tin otro wega ku ta Bayern Munchen Inter Milan. E e weganan ta 3 or dje tardi shonan. 3 or PM. Bo ta haña Bayern Munchen en Inter Milan, e dos ekiponan aki nan a topa otro ocho bia den Champions League. Anto di e ocho bianan ei bo ta haña ku segun mi Bayern Munchen a gana mas tantu bia. Nos ta mir'é, nos ta busk'é mesora i nos ta tres'é mesora pa bosnan. 27 di sèptèmber 2006, Inter Bayern, einan Bayern a gana, ke men di dos pa nada, kaminda ku ya nos a mira kon Bayern a saka Inter afó einan. Bo tin dos, dus 2005, no, sorry, sinku di desèmber 2006 Bayern München, Inter, unu unu. Ke men di einan di mes Bayern ta sigui. 22 di mei 2010 Bayern kontra Inter, einan Inter a gana 2-0. 23 di febrüari 2011 Bayern, Inter Bayern, Bayern ta gana un nada. Anto akinan bo ta mira ku Inter ta sigui. Na 2000, sorry, 15 di mart 2011 Bayern, Inter, akinan Inter ta bolbe gana atrobe 2-3. Inter ta golia, ya golia, saka Bayern afó. 7 di sèptèmber 2022 Inter, Bayern, bo ta haña Bayern ta gana ku skor di dos sero pa dos i un di novèmber 2022 Bayern Inter, Bayern ta gana. Ke men di einan bo ta mira kon e weganan ta den unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete wega bo ta haña Bayern a gana unu, dos, tres, Kuater di e shetenan, ke men di e ora e kuater di shete Bayern a gana, e ora ei ta buta ku statistik ta bisa ku Bayern su chèns pa gana awe ta grandi, e tin e edge. Esei ta e weganan pa awe. Ban wak ki ta pasa, pero bo mes sa tur esaki ta tin ku sosodé over di dos wega. Ke mende nan ta hunga awe, nan ta hunga otro siman, djei nan esun ku tin mas tantu gol ta sigui, e si nan tin gol pareu, nan despues di e dos weganan ei kompleto nan ta bai un verlenging, den e verlenging dje sinku pa banda, sin bin niun kambio den den diferensha di gol, bo ta haña nan te tira nan pinalti, ke mende e ora ku nan bai tira pinalti ei ta roleta ruso. Ke men dia ta bira fifty fifty. Anto e ora bo ta haña bon por bisa ku ta Bayern òf ta Inter ta bai. Esun hopi biaha e keepernan ta prepará pa e parti di pinalti ei. Bo mira diferente documentèr kon nan ta prepará, nan ta studia tur hungadó ku ta tira pinalti pa e ekipo. Mesa awendia ta tin tur e tecnicanan a bay dilanti cu tur e mesa Facebook cu tur e boeknan ey bo ta haya nan ta sinta wak con e keeper ta bula y e keeper ta wak con e hungador ta tira cua hoek e ta tira mas tanto cua e ta mas fuerte etcetera etcetera. Ke men di esey ta E partinan ku bo ta mira, manera mi tin ku bisa, e hulandesnan ta hopi bon den e kona aki. Ta p'esei bo ta haña tin ora e kipernan, manera mi ta kòrda Hans van Breukelen aki ta ku e hopi pinalti. Nos tin un oyente, oyente bo ta den aire. Bon tardi. Rey, Rey, anto tambe ku Boris. Boris. Sí, omo. Un bon dia. Mi ta contento, Rey. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, sorry, bon tardi. Mi ta contento cu bo a habri e telefon pa bo duna e fanaticonan di Boneiru oportunidad pa nan tambe por papia. Y plus ami. Pasobra cada biaha cu bo tabata papia, bo ta cera e telefon, bo no ta habri duna e fanaticonan di futbol oportunidad cu nan tambe por papia y duna nan comentario. Anto obra un cos si rey, mi cos mi a gaba bo hopi biaha te cu mi haya critica. Sí. Ma e hopi critica. Dikon? Pasobra pa motibu ku mi ta duna bo forsa pa bo sigui ku e programa. Anto mi ta kere bisa bo esaki, ku no tin mester di pasobra tur hende tin piká. Sigur, sigur. Kuminsá na ami promé. Esun ku tin peká tira promé pieda. Exactamente. Awel, mi ta kere ku mi. habri duna laga e laga e fanátikonan di bon futbòl tambe papia. No, nos nos ta habri liña Ibi. Pasobra konstantemente ku bo ta papia e liña ta wòrdu será. Ba komende ta será niun hende no por papia. Anto un kos tambe mi ta kere trese dilanti no rei. Wak, masha fásil. Tende tin sierto weganan ku bos di Boneiru ta sera e telefòn. No, no, sorry, sera e transmishon kaminda ku nan ta nara e wega. Mi ker a tende di bo kon bo ta mira e kos ei, pasobra tin hopi hende ta yama bisa dikon ku ta paga FFB no ta paga Bos di Boneiru. Of kalke kos un di su direktivanan di FFB por yama bisa tambe pa nos sa dikon nan ta narando e wega anto nan ta sera nan ta sera e e transmishon. Masha danki. Mi ke tene un kontesta di bo. Si, si, si. Mi lo Na promé lugá, Ibi, e kuen di sera telefon ei no ta bèrdat, pasobra bo sa tin ora no, mi tambe ta yama, mi tambe ta yama ora ku mi no tin, mi ta yama òf Renny òf Ryan den dja ta ki dia, siman pasá mes mi ta yama Ryan, pero mi tampoko no ta drenta, ke men di un ta kuesi di sera tin un mester tin un kos ku no ta klòp i diferente biaha mi a bisa awor aki ha nos a habri e telefon pa bos bèl bira sa skor etsetera ke men di tin un kos ta pasando anto nos tin ku wak esei ami no por duna bo kontesto pasobra mi no ta e tekniko pa por bisa kiko ta pasando. Si esei Feliciano of Borisnan por bisa esei y nos ta find out y nos ta tene. Segun mi, ami a mira e weganan e hopi bia riba Facebook, ya, mi no a mi no a constata cu tabata tin problematica. Bo a comprende? Dus e liñanan ta abri. Y ya, mi sa, tin un cos ta pasa cu e cierto hende no lo ta drenta. Si, ok, oyente, bo ta na liña, bo ta den aire. Ah, Re, bon tardi. Bon tardi. Locual cu Ibi yama, mi ta duna Ibi tur rason. En berdad, ora cu yama, e telefon ta cera, e telefon no ta abri. Ora cu habri e telefon, ora cu habri e telefon, e numbernan ta sali riba pantaya. Anto ora ku nan sali riba pantaya, anto e ora i tur hende a yama normalmente. Anto despues dja e ora te sera e tele, sera e komunikashon di aidenan, anto outomatikamente e numbernan di ainan ta kita fe e pantaya, anto n'e momento ei bo no paña ningun, ningun komunikashon mas. Oké. Normalmente mi ta duna Ibi tur rason, momento ku habri e telefon aiden, anto e numbernan ta paresé riba e televishon ora i tur hende por yama. Bon. Esei ta bèrdat, Boris. Pero, pero nos ta habri, nos ta habri telefon. Boris ta habri telefon. I, si, Boris ta bisa mi ora tin entrevista. No ta habri telefon. Ora entrevista kaba òf promé ku entrevista, telefon ta habrí. Ke men di tin un kos ku no ta kuadra, shownan. Esei mi no sa na unda, ma pero anyhow nos ta sigui ku e parti ei ora ku ya tin un bia mi ta pidi pa yama, mi ta mi ta sinti ku hende ta yama. Ke men di tin un un misunderstanding, ma yu momento so nos no ta sera e telefon. Boso komprendé? Anto ta p'esei ami no sa ki mi tin ku bisa te parti tékniko nos tin ku wak kiko ta kiko. Pasobra nunka nos a sera e telefon. Oké. Sí, nos tin manera mi a bisa Bayern, anto nos tin tambe mi tin un remarke riba lokual ku a pasa Djadumingu ultimo nos tin oyente na liña. Oyente bo ta den aire? Re, segun mi, re no. Hallo, bo tardi, bo ta den aire? Te, segun mi, re no a comprende locual cu mi a bisa. E telefon ta worde habri aidenan. No momento cu Boris pone e numernan riba pantaya di television. Pa comprende mi nan? Anto di mes ora ku no ta papia mas ku no yamadanan no ta drenta por drenta mas, outomaticamente Boris ta kita e numernan for di riba pantaya. Anto e ora e nuende no por yama mas. Ma pera awe pa suelto tur lo ta, awe e numernan no a sali riba pantaya, anto ta p'esei Ibi ta tin tur e oportunidat pa drenta. Ma no aiden no tin faya, fayo, ta e kos ta semper semper ta na momento ku bo por yama e numernan ta sali riba pantaya. Anto pa ami e kaso ta será. Ma, ma, sí, pero, pero, ma awo, Boris, mi, ami ta wak e pantaya, mi ta mira e numernan sali. Ma, anyhow, anyhow, e telefon ta habrí, bo por yama. Laga no, laga no leu mai tira esei, wanneer bo bisa caso cerrado, berdad, pasobra, ya, mi, mi, mi ta, paso, manera Alipio ta bisa, manera Ibi ta bisa, Mi tambe ta purba yama tin ora e telefon no ta kai. Awor, ya, ami ta bisa dor ku tin hopi hende ta yama e liñanan lo ta wòrdu bezet òf tin kualke kos. I tin momentu tambe ora di entrevista ta sera e telefon pasobra nos tin entrevista. Bo sa komprendé? Djainan nos ta habri telefon. Oké, mi ta spera ku ne ta duidelijk. Sí, di bini bèk riba e wega di djadumingu ku tabata Young Boys kontra Vespo. Ora tin mas hende a bisa mi koki ta kos pa bo bisa na radio, mi a haña bèrdat ku ta algu ku mi ami por komentá over dje. Ta lo siguiente, ta ora ku bo drenta stadiono ku bo wak e dos ekiponan tur dos nan koló di uniform ta paresido di otro. Awor, bo sa kiko e ta nifiká? Esaki ta pa e rèflinan. Rèflinan, boso, ora ku boso tin un situasi asina, ku bo sa koló di e ekiponan, pasobra nos tur sa koló di e ekiponan, so ta kos ku ami sa hasi ora mi ta rèfli, ami Charles Tomas, Bòlòshi, ut, defuntu Uti Melan. Nos ta avisá e ekiponan. E nòmber ku ta riba lista promé, nos ta nos ta bisa e nòmber ta na kas. E ta skohe su koló di uniform di kas. Ke men di e ta bisa ami ta bisti rosa, ami ta bisti blou, mi ta bisti püs. Anto e ora e ta keda na e tim di dos, e nòmber di dos for di kas, e tin ku bisti un otro koló ku nan ta paresido. Ke men di e ora el a bisti esun a bisti blou, esun ta bisti blanku. Pasobra ku bo bisti pretu tambe, blou ku pretu a hopi seka otro. Oraño ku kòrá ta hopi serka otro. Bo sa komprendé? Anto einan mi bisa e rèfri mester a bisa ta hende ki fei òf ta e trempan òf na e momento ei boso ta bisti un hèshes bèrdè, un un koló otro. Ma ya bo tin tene kuenta ku na e numbernan tambe. Anto e ora esei ta bira ferfelu. Pero na dado momento, ora ku nan dos ta huntu, hopi bia, danki Dios nada no a pasa den e wega, pasobra, magina bo den un pinalti, den un tiro liber, den un un man sali, bo mira hensbal, ke kon ei, awo komo refli bo ta brua. E kos ei nan ta bisa zoeken naar problemen. Bo meta buska modin ka bo kupa den problema. Pero si tin un koló blou, un koló, laga no bisa kòrá, bo ta kita nan fe otro. Un koló blanku, un koló pretu, bo ta kita nan fe otro. Pero ros ku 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 kòrá asi, bruá asina aki, e kos ei den e bòshi einan bo ta bruá. Komo rèfi bo por bruá Of liceman, bo por mira cos robes, hisa bandera caminda cu ne no ta, einanan ta trece confusion. Ta p'esey shonnan, refrinan, ban drecha e cosnan aki. Cuminsa wak ora cu ekipo, manera un ehempel, Real Rincon contra Uruguay. Ta dos team cu ta hunga na blauw. Ora ku nan ta hunga na blou, dus nan tin nan uniform ta blou, nos a mira ken ta nomber promé. Ta Real, Real ta bisa, ami ta bisti na blou i e tin derechi pasobra e ta blou. E ora ei Uruguay tin ku bisti otro un kolor i nan por bisti e e e kamiseta di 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 Reggae Boys, e e e e e red, gold and green. Òf. Si Uruguay ta na kas, e ta bisa mi ta bisti e uniform blauw, anto Real ta keda e ora di skohe otro un koló shona. E kos ei ta un kon masha standaard. Esei ta pa evitá ku refri por faya, por brua. Sin uniform mes komo hende nos ta faya. Awor Kolónan meskos, mesora no yega di, hey, tende aki, mi a yega stadion awa, mi di, ay no, e kos aki no por, e kos aki no por, paso e kos aki por trese problema. Danki Dios el a kaba sin yun problema, pero si el a kaba ku un problema pa via de e kos ei, bo ta haña atrobe e refrinan, nan ta kai den, laga mi bisa den, den, den kos pretu, den un pagina pretu atrobe. Boso komprendé? Ke men di, Refrinan, boso wak e kon ahí, un ta reklamo, ta sugesti. Bon, ok, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, bon tardi. Bon tardi. Entiendo bo, entiendo bo remarke, no. Yo ta kere e direktiva hendenan ku ta atendé ku uniform di timnan ora ku nan ta bai hunga ei, Nan mester sa ku nan ta e tim di kas òf e tim bishitante. Semper bai ta e tim di kas a bisti su uniform tradishonal. Korekto. Ya. Esun bishitante tin ku kambia su uniform. Korekto. E kos nan mi ta kere nan tin un schedule pa nan sa ku nan ta tim di kas òf nan ta bishitante pa nan por skohe nan nan uniform. Korekto. Bo komprende? I e refri ora ku ora ku nan bai pa bai tos of pa nan presenta e resto mester wak cu e uniformnan ta parecido Corecto. cu ne mester bisa nan cu nan mester cambia esun bishitante mester cambia su uniform. No bay discuti cu ta esey ta no color uniform so cu ta bishitante ta abo mester cambia bo color uniform. Esun di cas ta usa uniform tradicional. Si, corecto. Asina e regla ta. Si. Semper e regla ta asina. Mi sa cu lo cambia No, awor no, no. En cambia. Asina ta te ainda. Sí, But sí. asina no mester ehecute tambe. Prome ke tin bini, bin hunga e mester sa ku ne ta bishitante of tin kas ke sa ki uniforme bin kuné. Punto. But, but, No? tende ki Sí. super, super, bo a komprende ku bon bon, asina mester ta. Awor, ya, ku rei ta bisa ku e atrobe ku ta malu, ke kon ai, ya, ami, ami sa, pero ami a mira e regla i mi a siguié. Ora nos ta fluit, Nos tabata sòru pa e kos ei no pasa. Nos sa ku tal tim su koló ta tal, esei ta tal. Nos a bisa nan, Wak pa bosonan no bini ke mesun. Esun na kas ta haña su koló original, manera nos ta bisa, manera Fenchi ta bisa, esun uit tin ku bin ku un otro uniform. Shonnan, punt! Manera nos ta bisa. Sí. Sí. Sí, tin oyente den, Sí, oyente bo ta den correcto. aire. E rei Habla. bo bo como di cu tur respet pa bo, no? Mira, toch tin basta como mi ta kere tres hende a yama. Y nan a yama, nan a bisa y nan a duna nan opinion. Sigur, Ba sigur. como ne ta sigur sigur, ta p'esey ami ke tambe pa bo duna e e bon fanaticonan di futbal oportunidad cu nan tambe por deshoga nan curason. Ma pero e sistema mi ke men ku kos serio mi ta kere so mi ta yama bo diferente bia pero mi ta haña bo. Ta p'esei mi ta bisa bo tin fanatikonan ku ke duna nan opinion i e ta nan ta duna opinion korekto. Bo komende? Anto un kos tambe Reino mester kome nos tur tin pika. Kuminsá na ami promé. Bo tende? Bonto, nos ta keda teki nan. Ayo! Se, se, se. Ai, ai, ai. Bo, e, e kos e ta, e ta, e ta ferfelu si, pero ya no tin modo di hasi e ta, e ta, el a bai asina ei, ta p'esei mi ta bolbe bisa Ibi ku i tur oyente ku mi tambe sa yama ku mi no sa haña, mi no sa drenta. Ke men di esei ta algu ku Ya, nos no por yuda kuné ta asina. E parti tékniko por ta nos tin un un problemátiko kuné. Mi ta kere ku Boris tin ku bai wak esei pa e no pasa mas pasobra ata awe tur hende ta yama, awe ta bai tòg. Ok, shownan, un kos mi kier a sa, djis aki mi ta bai un entrevista, pero boso tin laha nos bisa dos pa tres, dos minuut mas o menos pa yama bisa mi e score nan djawe. Mi, mi ke tende score. di Real Madrid Arsenal of Arsenal Real Madrid, Bayern Munchen Inter Milan, anto kua di nan ta sigui ke men di durante dos wega. Sinta bo. Bon, ke men di ku bo por i ku nos bai wara un minuut pa nos bai entrevista. Mi ta wara un minuut ya hendenan por yama pa bisa e score. Ke men di hendenan di Real Madrid yega. Ami ta cuinsa duna score. Awe wega ta sali Arsenal Real Madrid sero sero. Mi ta mi ta wak mi ta bay sero sero debí cu Real Madrid no ta den un gran forma pero con cu bo mir'é den den Champions League e ta duro tog. Anto ya e ta sero sero. Bo ta haña Bayern Munchen Inter mirando cu Bayern Munchen a gana Inter mayoria bia mi ta kere cu den e caso cu Bayern Munchen ta na cas Ke men di Bayern Munchen tin un edge riba Inter Inter Milan ku ne ta gané ku skor di dos pa uno. Pasobra Inter Milan tambe ta hinkando gol dos pa un. Esei ta mi skor ke men di mi ta mira ku mi tin rason. Esei ta di a dus di awe. Nos a wak otro siman kon e ta pero e pronostica den e e di tur e hendenan na Europa ke kon e nan ta bisa ku Arsenal ta pasa I Bayern Munchen ta pasa. Ke men di ban wak kiko ta bai pasa. Ok. Awor aki e liñanan ta sera, nos tin nos ta bai hasi nos entrevista ku Giant, Giant, Giants, Giant, si. E meneer ku ki ta e ta akudí ku rugby. Rugby ta un deporte ku Ya, na Boneiru mi no sa kon top e ta, pero nos ta bai tende di dje kon rugby a originá na Boneiru i kon e ta bayendo i kon e ta bai sigui. Bon tardi. Bon tardi abo i bo radio escuchanan, esunnan ku ta mira bo tambe, bon tardi. Si, bon tardi. Mi nomber mes ta Varley Felipa. Nan ta mami giant, mi ta kere door dje estatura. Pero. Bodybuilding. Un poco grandi. Pero ya, nos tabata ta aki na nan di bishita seka bo sa un bia caba si. Pero en berdad awor aki atrobe nos mester di mas exposure riba e deporte rugby. Pasobra e deporte rugby, laat mi bisa asina aki, e no tabata masha conoci na Boneiru. Pero ya nos tin tres aña ta moviendo, pero. Na juni binti binti kuater nos a establesé legalmente ke men ke Federashon di Boneiru Rugby aki na nan ke men di Bonaire Rugby Federation esei ta nos nòmber. La mi konta algu kòrtiku di rugby. Rugby ta un deporte hungá no manera otro deportenan hopi hende ta mir'é kere ku ta futbòl merikano pero futbòl merikano nan ta usa protekshon. Anto algu pekuliar di rugby ta ku e bala ta wòrdu pasá patras. Ke men bo ta kore bai dilanti sí, pero e bala tin ku bai patras. E ta manera kangreu. Korekto, korekto. Lokual ta pasa ta ku si bo pasa e bala dilanti e ta bira un opstrukshon, e ta bira foul. Anto esei ta hasi e wega un challenge. Di kore bai dilanti, pasa e bala patras, bo tin ku bai patras bèk pa bòña e bala, anto despues sigui. Ke men di bo no por kue bala forward e, ke men di tir'é p'esun te tras di liña ya dilanti. E mester keda bai patras, move dilanti, bai patras. Ke men di, anto e ora ei e intencion ta pa bo logra mas stap bai dilanti ku patras. No, den e kaso aki fuer di futbòl merikano, futbòl merikano nan tin un sistema di yarda ta konta, ke men di kota yarda bai paden despues. Pero serka nos, nos tin algu ku ta yama try. Try ta nifiká kasi mesun kos ku bo hinka gol. Ke men di te na ora bo yega na e parti final di e vèlt, anto einan bo buta e bala abou, anto ku kontakto físiko ke men monti maki dal e bala abou tampoko, manera futbòl merikano ta dal bala abou, esaki bo ta buta e bala abou, kontakto, anto einan nan ta konta try. Esei ta un gol. Plus nos tin dos post tambe, post si ta mesun kos ku futbòl merikano, bo ta bin para. Skop, anto e nana bo por haña dos punto mas aserka. Esei si por bai dilanti. Si, e skop si E skop si por bai dilanti. E skop si ta bai dilanti, e skop ta bai patras. E skop si ta bai dilanti. Rugby en mayoria bia. den su mayoria ta wòrdu hunga ku diesinku hende, diesinku pa banda. E ta bira rugby fifteens. Awor ki dor ku nos ta na Boneiru nos ta yegando kantidat di hende en bèrdat e ta kresiendo, en bèrdat tin hopi interes. Pero ègt nos ke pa mas hende akudí serka nos na rugby. Nos ta hungando awor aki rugby sevens. Sevens ta nifiká ku e mesun vèlt grandi di futbòl ei, ku por ta e diesinkunan ta hunga, pero awor aki nos ta hunga shete hende riba dje, ke men shete pa banda. E ta eksigí mas agilidat, mas rosea, e disiplina tambe, ke men di eigenlijk ta un deporte ku ta eksigí hopi di bo. E body contact manera nos ta bisa futbòl merikano ei, pasobra bo ta bisa bo no tin uitrusten, ke men di E body contact, e tei, e mester, e mester tei of e no mester ta manera so ora esun mericano mi tin mi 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 cosnan bisti mi uitrust bisti mi por dal den bo cu helm cu tur cos pero ora bo no tin e con ai bo so por dal den otro asina. Laat mi bisa bo asina aki. Kiko ta pasa hopi hende ta mira e rugby E manera ke rugby ta wòrdu hungá, anto nan ta bisa, No, nan no ke do make e spòrt pasobra e ta hopi kontakt. Bon tin e parti di protekshon, e ta bira hopi kontakt. Sinembargo, mi no por kita afó e parti ku bèrdat tin e kontakt, bèrdat tin e kontakt fuerte, pero mesun kos ku bòkseo, yudo, karate, MMA, tur e otro deporte ku tin e kontakt físikonan ei, bo ta siña. Pa bo por hacié veilig. Ken bo ta siña di un manera safe pa bo por tackle un hende, pero bo ta siña cerca nos tambe con bo ta wordo di tackle, con bo ta cay, con bo ta defende bo curpa. Ke men, pa mi bisa bo, e ta un deporte di contact, e ta mesun cos cu bo ta wak na futbol americano, e ta mesun cos, mesun contact, pasobra bo tin cu tackle un hende, bo tin cu stroba e hende, tur manera posibel p'e no sigui bai mas dilanti ke men di anto pa bo tuma e bala. Ke men eigenlijk e wega ta un wega di kontakt. Pero esei no tin ku kita hende si di tin miedu di bira partisipe na e deporte ku ta kresiendo awoki. Rugby ta un dje deportenan ku mas ta hunga den Karibe ku tin hopi wedstrijdnan internashonal. Nos ke yega n'e nivel awor aki huntu ku ran. Ran ta e fundashon mama, esun di tur e deportenan rugby awoki, pasobra Kòrsou tin. Na unda esei ta keda? Merka. Kòrsou tin, Jamaica tin, Trinidad tin, Aruba tin, Sint Maarten tin. Ke men di nos tur den region ta hunga bo Iran. Kiko ta pasa? Hopi bia tin wedstrijdnan ku bo ta wòrdu invitá. Pero bo mester yega na e nivel si. Awor ki Boneiru nos ta creciendo, nos tin tres team awaki. Nos tin e Anchor Wolves, nos tin Arawak, nos tin Mad Dogs. Keme nos tin tres team di rugby caba. Anchor Wolves ta esunnan di hende muhe, anto e dos otronan tambe ku ta di hende hòmber. Pero nos ke mas, pasobra mas hende nos tin, mas training, mas abilidat nos ta krea, mas nos ta bai sa. Awor aki na nos ta bai haña un coaching tambe ku Rand mes a manda pa nos pa coach e coachnan. Anto asina di Boneiru, si, ke mende awor ki nos ta bai haña coachnan, laga nos seme profeshonal, pasobra nan ta bai haña un sertifikat ku nan por coach rugby, anto esei ta bon pasobra nos ke kuminsá ku e parti di rugby pa mucha tambe. Ke mende esei tambe nos ta bezig kuné, si, laga mi korigí, nos tin un team di mucha tambe, pero nos tin un team, pero nos ke p'e krese mas tantu, pasobra rugby mas yòn bo kuminsá hung'é, Mas lié bo ta kapta e movishonnan, kapta e kosnan, kapta e reglanan, ku nos por yega na un nivel ku nos por sigui hunga internashonal. Bo bo parti, e ora vai, bo parti físiko, un hende delegá manera mi por hunga rugby? Korekto, un hende delegá por hunga pasobra nos tin dos, nos konosé dos, laga nos yama físika den rugby. Nos konosé e bèksnan. Anto nos konosé forwards. Forwards ta e físika manera ami tin asina aki. Forwards ta esunnan un tiki mas yen, fòrs. Ku ta dèk e koredó pa. Eigenlijk bo ta pensando den futbòl merikano pero en bèrdat forwards nan tin nan trabou si. Nan tin nan trabou na momento di scrum, na momento di hinsa nan den line up, momento di dèk tambe. Pero tin tambe e backs nan. Kual ta esunnan mas ágil, mas lié, esunnan ku ta kue bala kore bai kuné. Ke men di bo tambe por ta wèlkòm pa hunga. Un, ke men di e rugby e ta bin di Inglatera, no? Eigenlijk si, eigenlijk si. Nan kier hasi, su historia ta konta ku nan kier hasi un desviashon fo'i di futbòl, despues futbòl ku man, despues el a bira rugby. E tin un historia su tras si. Dia diesnuebe aki, mi por bai sin bisa, dia diesnuebe aki nos tin un turnoi di rugby kual tim di Kòrsou ta bin hunga. Kontra Arawak ku Maddox, Lycans di Kòrsou ta bin hunga dia diesnuebe aki. Anto huntu ku esei ta e International Sport Week di Idebon ku tin tur e otro deportenan. Anto rei nos tambe tin rugby. Anto na ougùstus tambe nos tin un torneo. Promé promé ku e toernooi e tuma lugá lo ta bon ora hende Kòrsou ku Ruba nan t'ei? Kòrsou ku Ruba to? No, Kòrsou t'ei. Awor Kòrsou Ruba no t'ei, por a alkansá. ya, ma Kòrsou Algun t'ei. hende di Sint Maarten ta bin, algun hende di Team Kibrá. Ora ku boso por bini serka nos pa nos kombersá den toernooi i nan eksperensia na Boneiru lo ta hopi Ok, great. ok. Mi ta kere e despues di e toernooi, pero mi ta invita bosan mes pa bosan bin participe e dia Na unda diesnuebe. esei ta tuma El ta lugar? tuma lugar na Stadion Playa. Ok, ok. Anto ei boso ta train tambe? Nos ta train na Stadion Playa ku Elion Flores. Ah, Djaweps Elion nos ta Flores. train na Elion Flores, anto djadumingu na Stadion Playa. E veld, e mester tin cierto, ke men di su marcanan, e mester ta cierto manera marca of e futbolveld su marcanan mes ta conta? Eigenlijk tin un diferencia kort un tiki meter mas tantu ku un futbol di rugby ku un futbol un futbolveld normal. E veld di rugby ta un tiki mas grandi pero nos por usa esun di veld di futbol. Si mi a triunfá, nos Ok, ok. Nos ta bolbe, nos ta, nos ta palabrá, sí. Sí, nos ta palabrá un bia, un bia hasta mas, sí. Ok, no, no, nos ta warda bo den pa nos por papia mas amplio. Uitgebreid, So mi tambe no ta keda ku yen problema. pregunta. Ok, kòrda dia diesnuebe, sí. Dia Sí, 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 diesnuebe, pa diesnuebe bo bisa awo. bo hendenan, Diesnuebe sí, awo. laga Sí, nan ok. bolbe bin Sí, wak, sí, pa sí. trobe Mi wak ta, mi kon ta, mi rugby ta, ta. mi ta pas'é. Hopi Bon? bon. Ok, danki Eore Giant. Nos ta keda asina ei te Shownan te mañan ku Dios su poder nos kolea Ryan Marta. Sí, shownan, awe nos ta bai un tiki pa largo aki, nos nos evitado yega un tiki lat, pero no ta nada, nos a entrevist'é tòg, nos lo por a ku e bolbe bini, pasobra kon ku bai bin tur deporte na Boneiru nos mester kubri. Awor aki nos tin diesdos 46. Nos tin ku bos, nos tin pa bosnan. Atrobe, nos omiras, ke men di omiras t'ei. Bo koki principal ta ta duna bo awe siguiente plato, bo ta haña rabo di baka. Homber laga e nek hom kon masha dushi mes e kos ei ta stobá asina ki moli moli juicy juicy bo ta chupa e wesonan mira aki steak di weya tambe t'ei snei bonchi stobá tambe nos tin sòpi di kabrita esei no ta keda afó bo por haña sea tur e kumindanan aki sea ku aros Batata fresku hasá, batata fresku halá i batata fresku halá ku su ko bèrdè den dje e spinasi. Pòpòi, bo mesa na bo forsa. Tur esakinan bo ta haña tambe ku bèrdura erebé i e salada bèrdè. Bo por yama hasi bo pedido. Bo por yama o miras na number di telefon shete ochenta, binti ocho, ochenta. Ayayayayay shonnan. Di Bierna Santu ta yegando. Kaminda ku nos tur ta kampa, kaminda ku nos ta bai einan nos tin kome nos piská ku nos galiña, karni blanku. Bo mesa unda bo por haña bo galiña. Bo galiñanan bo ta haña nan serka Wing, Wing di Punta Blanku Chicken Farm. Bo por bai unda ku bo ke. Bo por bai ken ku bo ke. Una ku bo bai bo ta bira bek bo ta bin wak Win su webunan. Ke men di Win su webunan ta tremendo. Webu di Punta Blanco Chicken Farm esei ta esun miyon shonan. Ai ya una ku bo ke bo bai ma pero bo tin ku bin bek paso Win ta bende kosnan masha dushi me. Bo por haña tambe tres galiña pa solamente dies dòler. Bo por logra win na numero di telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Einan bo por haña win pa bo drecha bo traha bo afsprak, tuma bo galiña, tuma bo webunan. Bo mester sa den supermerkadonan awor aki webunan di win ta tremendo. Anto no un prijs barata no. E prijs dja foya ta un prijs masha altu me. Dus bo tin ku wak webu di win. Ok, bo tin problema na kas. Nan ta buska moda di mishi ku bo konan. Doñonan òf otronan ta buska moda di hasi doño riba bo kosnan. Bo a kumpra bo renchi oro, bo a kumpra bo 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 televishon bunita, bo tin bo telefon masha nèchi, karu den kas, etsetera, etsetera. Tur bo konan bo mes sa di balor. Otro ke hasi doño riba nan. E doño ke bula den kas, den bo kas. Bo mi, ah, laki nan. Awel, pa evita esei, tin solushon. E solushon ta SSS Security. Bo mes sa ku Benito Derek sa kabes nada no por bai robes. Ke men di bo ta pidi no ta papia ku nan, drenta un deal ku nan. Hendenan aki no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Ke men di esei ta e Security, SSS Security. Ok, mapi kas. Bo tin problema. Mi mester hasi mi mapi kas grandi. Muchanan a traha tesis nan tin problema di bente den otro. Hesus sea, man na kabes. Mama i papai ta kore aki. Un po, mucha mester entrega tesis. Mira aki na SGB. Mira aki. Pasa bo tin ku pasa bai Robertsi Groep, Einan nan ta yuda bo presis presis ku tur lokual pidi bo lo haña serka Obersi Groep. E eshonan tende ki di Rincon ta yegando anto nos a bestel flanè kiu kiko ata container pegá, ata container ku por pasa pa Panama Canal, ata container pegá na Jamaica. E e ah un solushon tin shonan bo tin ku yega serka Rocargo Services. Serka Rocargo Services einan no bo ta yega bo ta duna bo QR code bo ta duna bo informashonnan di bo container bo ta duna adres bo ta duna tur kos ku bo mester duna mira aki bo ta bira ta bai kas asina aki Tráfiko di Boneiru ta super drùk, Kaya Korona yen yen outo bon por pasa. Bo ta keda kokobiá, kokobiá, kokobiá ora bo yega kas telefon ta bai ring, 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 ring. Ora ku bo kue bo telefon bo ta tende mesora ta Kuro Cargo Services, señora bon tardi, bon dia, bon nochi. Tende ki e container ta riba waf. Esta un alegria no. Mira aki, mesora ku nan ta sòru pa bo konteno. E mucha hòmber ta kana ta hari so. Mira aki, saka djente, djente blanku. E ta hari, nan ta puntra bo, ta loke ta? Ta di kue ta hari tantu asina ei? Boris ta hari aki. Ta di kue hari tantu asina ei? Lugá kiko a pasa? El a bai Caribbean Dental Care, el a bai drecha e djentenan. E djente ta un tiki putrí, nan ta sak'é. E djente ta un tiki schuin, nan ta buta beugel. Nèt e kos ei stret, haks, haks pa bo shownan. Mira aki, bo tin un putrí patras nan, nan ta hasi zenuwbehandeling. Ke men di nan ta mata e zenuw, e djente ta keda morto pero bibu den bo boka. Kira ki, amo masha bon mes. Ke men di pasa bo tin ku pasa bai Caribe Dental Care. Einan nan ta wak tur tur kos di bo boka, di bo djentenan. Ayayayayay. Esaki ta algu ku no bo no ke p'e pasa. Mi ta kòrda nan a bisa Nelson Mandela, defuntu Nelson Mandela. El nan a bis'é Nos no ke tende e lokual ku ta bai pasa. Ke men di nos sa ku ne ta pasa, pero nos no ke tende, pasobra tur hende nos mester bai laga otro. Ke men di, Bo mester bai un dia. Yu hende bo bisa mi ku no. Anto esei bo mester ta prepará. Bo mes ta prepará pa ora bo bai, bo bai bunita, bo bai bon. Sin laga niun hende ku problema. Anto esei bo mes sa na unda bo mester ta. Úniko kaminda bo mester ta na Boneiru ta na Onderlinge Hulp. Nan ta yuda bo. Bo ta paga bo seguro, ora bo kaba paga bo seguro, sinta warda biba felis, pasobra ora bo bai nan ta kubri tur gastu pa bo. Onderlinge hulp. Ai shonan, bo sa, bo mes sa, tin ora asina ke bo lanta mainta, bo no tin webu na kas òf bo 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 ke kome un kos straño, bo ke sali riba kaya keir un ratu, anto bo ta dal un breakfast tene aki. Nan tin ham, nan tin webu, nan tin keshi, nan tin broodje kip, nan tin broodje kip curry, nan tin broodje kip season, ke men di tur e kosnan ei nan tin pa bo. Esei akinan nos ta papia di Dushi Flavor Taste Corner. E eshonan masha masha dushi mes. Tambe nan tin nan kumindanan krioyo, baka, kabritu, galiña stobá, bo tin dus stobá, bo tin lomito, e e barbecue, sòpi di kabritu, Bo kome ne sopi rabi baka ayayay sopi mondongo mira aki sopi marisku ay no ta yega bo ta yega bo ta para bo ta graba ta kabes ta wak e e ta kwai nan kwai nan awe ah bo ta kuminsa djaluna dal unu djamas dal e otro te ora ku bo dal tur nan di un sopi pampuna tambe masha dushi mes nan di un sopi pampuna ei ke men di esei tambe ta hopi bon bo ta haña tur esakinan na ora nan ta habri djamars Shetor te pa tresor djatardi, djabièrnè i djasawa shetor te ku djesunor di anochi. Esei ta Dushi Flavor Taste Corner. Esei nan ta nan ta bo ta haña nan na numero di telefon shete djeshete, djesnuebe seis sinku òf shete nuebe sinku ochentiseis 56, ke men di 86, 56, anto tende ki bo a hasi 50 aña, bo a hasi 70 aña, bo a kasa, tur e kos ai, bo ke hasi e shelu yen yen koló, shelu tin ku bira blanku blanku shonnan, mira aki, esei no ta problema, bo tin ku djis yama Rey Fireworks, Rey Fireworks ta numero di telefon shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres 70, 70. Ke men di bo ta yam'é, anto bo ta traha un afspraak kuné, e lo sòru pa un vuurwerk show bunita bunita pa bo na bo deseo i kòrda bo tin ku yama shete siman promé ku e dia ku bo mester tira e show ya pa asina nos traha nos pèrmitnan. Bo mes sa despues dies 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 nos ta drenta ku yen lei straño, yen lei fèrfelu, pero nos tin ku biba kuné. Shownan te aki te mañan ku Dios ke ku nos kolega Ryan Marta. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shet'or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié, bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsnabí. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié, bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djamars 15 di aprel Di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den e bario di Tera Kòrá, Kaya Teresa Hilario, Kaya Valdivia, Kaya Uruguay, Kaya Paraguay, Kaya Orinoco, Kaya Domingo Bernabela, Kaya Bermejo, Kaya Yagueribe, Kaya Chico, Kaya Desaguadero, Kaya Gurupi, Kaya Juruena, Kaya Mamore, Kaya Japurá, Kaya Zaire, un parti di kaminda Esequibo, Tera Kòrá Ranch i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Dia di Rincon ta na caminda. MCB ta celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto. E luna di april t'e so tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundo digitalisá i globalisá. Pa mantené kultura bibu ben wòrdu influensiá. Boneiru ban uní i selebrá. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, di parti MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana. kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars ocho di april. Awe m'a dicidi di den combersacion cu un persona pa nos ban papia riba un tema cu a bole lanta cabes y ta di actualidad na nos isla pero ayer anochi casualmente m'a mira ta di actualidad na Hulanda atrobe tambe. Ta un un tema di legalisa marihuana medicinal. Mi ta bole ripitié, legalisá marihuana medicinal. Mi bisa legalisá marihuana, mi a bisa legalisá marihuana medicinal. Di mi parti e diskushon aki a start atrobe den Eilandstraat, el a ku e rumbo polítiko si un si un no. Mi ta kere di opinion ku e tema ta importante pasobra e ta biba. Anto no mi ta kere ku na Boneiru, ora ku nos ta atendé tierto di temanan vulnerable, sensible asina ei, meskos ku tempu ku nos ta diskutí riba homoseksualismo i eutanasia i aborto, nos ta hasi muchu tiki, ya mi ta yama e diskushon nashonal. E diskushon ta keda hopi bia den esun ku ta pensa asina kontra esun ku ta pensa otro, siendo ku e mester ta un diskushon pa wak kon e ta biba den komunidat, kon komunidat ta karg'é si òf nò. Tur e kambionan aki na paisnan grandi, na Merka por tempu ku nan a legalisá alkohòl i na Europa, Hulanda ku nan a legalisá e otro kasamentu di homoseksual ta diskushonnan di años tras di otro den komunidat ku protesta, ku manifestashon, ku tur sort di kos te ora ku e komunidat na un momento dado bo ta sinti aksept'é, anto ora e ta bira lei etsetera. Pasobra lei no ta regla nada. Lei tin dos dos funshon, e ta spanta bo, dus e ta skrik bo af pa bo prevení, anto e otro ta ora bo hasi e malu e lei ta kastiga bo. Ta esei e lei su trabou ta, sobrá ta e hende ta funshoná. Randy Winklaar ta seka nos, e ta un di esunnan ku sigur semper un skonde ku e ta na fabor di introdukshon òf di legalisá marihuana medisinal. Randy Montardi bon bini. Bon tardi di nochi, danki pa e oportunidad. Despues basta rato trobe sinta den un programa, anto netamente pa papia over di marihuana medicinal. Nochi bisa hoor ei legalisa marihuana medicinal. Sí, Eigenlijk ta legalisa marihuana pa metanan medicinal. Ta ta bon, ok. Bo tin razon, so no existi marihuana medicinal. Ayera casualmente mi mes a pone riba Facebook, Yerba, no ta existi yerba como medicina alternativa. E yerba ta e medicina. Si, si. Ok. Ta bon tambe mi bisa Renny, m'a busca eigenlijk, mi no a bisa mi pasobra e no a cristalisa, m'a busca un hende cu lo tabata no na favor di legalisacion di marihuana como medicina, pero e no kier a bay den e parti di confrontacion asina aki. Ainda mi ta kere nos no ta cla pa esey. Pasobra eigenlijk mi kier a hacié pa tur hende tende mesora e dos banda. Si mañe disponibel pa bini djaweps. Mi ta anuncié fecha awor aki e ta scucha djaweps ora lo mi tin señora Bernabela, Esther Bernabela, ex dokter of ex e ta keda dokter semper, cu lo mustra su banda dicon E tin argumentonan segun e ku no mester hasi e marihuana komo medisina. Oke, pa bo sa, pa un ta sorpresa. Anto mi ta spera ku o mas de. Kisas mi konosé Esther? Esther Bernabé su punto di bista. Oke. I mas aleu bo sa lo mira lo mi bay purba trese den kisas den bario, laga pueblo tambe papia ku otro, pero mi tin ku hasié di tal forma ku e ta bira guera. Nan bisa abo ke daña mi yu, otro bisa bo ta venená nos pueblo. Esei mi ke tende koe, mi ke tende argumentonan sano. Bon, nochi la mi, la mi, la mi kuminsá asina aki. Pa mi rekreá ku un sustansia prohibí òf no prohibí, mi no tin mester lei i mi no tin mester regla, ta un desishon ku kada hende riba nan mes ta tuma. Korekto. Si mi ke pui rumina nishi ku koka òf al pa mi destraí òf pa mi rekreá, no tin niun lei, niun regla ku por stroba mi di hasi esei. Si mi ke. E úniko lei ku por stroba esun pa di. Bon? Esun paden di bo mes. Sí. Bo konsenshi, Sí, bo konsenshi, bo reglanan moral, bo. Ku bo ke hasi. Ke men di, p'esei mi ta preferá di, den e kòmbersashon aki e parti di ku e ta daña mucha òf ku e no ta daña mucha lo mi no ke bai den dje No, no, mi ta bai pasobra nos tur ta mira den kaso di marihuana ku kualke otro sustansia di droga ku nos ta konsiderá prohibí pa usa. Nos ta mir'el den nos komunidat ta drai rònt, anto no tin ningun akshon ta tumando pa yuda e personanan ku ta pa prevení nan mes di no us'é òf konsientisá nan ku e e e daño ku e por hasi na nan. Mi tin ku bisa ku nan si hasta dia bo a drenta den programa maño un un reakshon, no den e programa mes pero despues i tòg mi ta bon pa bis'é si pa e kos no biba un bida separá. No mas ku un par di luna pasá, gobièrnu di Boneiru, a trabes di persona di Nina, a kuminsá ku un programa kontra supstansianan, entre otro huma so, vape, etsetera. Dus, no ta kompletamente korekto ku no tin niun akshon. Dus p'esei ta bon pa nos pone rèkòrt strek. Bon, Oke, pero p'esei ta mester diskushon tampoco. Pa historia tur gobièrnu ta hasi lo máksimo pa. Pa yega na un campaña, un manera pa para uso di droga, alcohol, tur tipo di cos. Cigaria. Tur, tur e tipo na masha campaña ta tin. Hasta sex. Hasta si. Si, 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 si. Tur tempo, fe mucha me lanta, m'a mira tur soort di campaña cu ta tin pa e e partinan ey. Awor nos ta bin na e parti di medicina, e marihuana medicinal. Como un economia. Un industria ekonómiko pa banda, laga bisa un pilar ekonómiko otro pa Boneiru. Tin, mi ta keda, mi ta bai leu for di nos área. Nos ta den Hulanda. Hulanda ta atendé ke parti medisinal. Sí. Anto, si mi no sa ku nochi a mira video ku mi a manda pa nochi. No, pero ayer nochi kasualmente tabata tin na Bar Lat a bini e notisia. Konfirmá ku e produkshon di medisina, marihuana komo medisina na marihuana komo medisina a bini un dimenshon nobo ku e produkshon ei a wòrdu habrí tambe pa bende riba merkado lokal na coffee shop. No komo medisina, komo rekreashon. Anto hasta e diskushon tabata ta ku e aktual Proveedornan, pasobra hopi bia nan ta provee segun hende di mundu kriminal, ki efekto esei por tin riba ami ku ta e coffee shop ku ta kumpra semper serka nan, awor ta bai kumpra kisas mas barata serka gobièrnu hulandes òf e òf e kompania ku ta produsí na Hulanda ku e business di e meneer ei ta bai atras. Dus oké, pero esei ta un side stop. Esei ta un parti ku Hulanda a mira ku nan ta tin coffee shop tur tempu. Nan ta tin coffee shop tur tempu. Anto bin bek riba e parti di. Si, bo di bo ta Hulanda, na Hulanda nos ta den parti. Na Hulanda nos ta den parti di Hulanda, anto Hulanda tin e perso e kompania e ku ta atendé ku. Ah si, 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 mi a mira, mi sa, mi tabata busk'é. E kompania ku ta atendé ku. Cannabis medicinal, manera nan ta yam'ele ayanan, ta Bedrucan. Sí, así e ta. Bedrucan, pa via di Ministerio di. Volksgezondheid, Salubridad Publico, sí. E ta bou di supervision di nan. E ta bou di supervision, e tin tur regla, nan tin tur nan maneranan cu nan ta haci'e. E fabrica hasta bo ta mira. Nan tin e den un lugá será. Sí, sí. Un lugá será ku lus, ku tur e Ayer, awel tur esena a pasa ayer. Sí. Tur e parti ei, nan tin e será, nan ta produsí e e plantashon di marihuana ku metanan, nan tin hasta e fábrika, e laboratorium pa prosesá, traha e remedinan, ku tur eseinan. Awor, dikon nos ku ta den Reino Hulandes òf den Hulanda, nos tin un klima. Akinan. Sí, nos no mester kas. Nos no mester hacer el na kas, pero nos por trae. Hulanda tin tur e e e. E ta imitá e e klima tropikal pa por produsí, bo a komprendé. Anto nos tambe por hasi el akinan i manera Daisy a trese, nos tambe a trese el den pasado dilanti ku plant'é anto eksport'é pa nan anto laga nan proses'é. Bedrocan ta e kompania na mundu. E úniko kompania na mundu ku ta atendé legalmente ku cannabis medisinal. E ta den Reino Hulandes. E ta na Hulanda. E ta eksportá remedinan pa rònt parti di mundu. Pa Nieuw Zeeland, pa tur e partinan ei. Awor dikon akinan siendo den Hulanda por nos no por hasié? Un por ehèmpel, na Hulanda, gobièrnu di Hulanda un par di aña pasá promé ku temporada di covid a bin a duna dies boerderij a bai eksperimentá ku dies boerderij pa pa e plantashon di marihuana. Nos ta den Reino dikon òf den Hulanda nos no por a purba ku un boerderij aki na LVV den e kaso aki pa wak kon por hasié. Awor tur mi tende palabranan ta bisa si bo ta bai daña nos hubentut. Bueno, nan por desi ku hende ku bo tin dos pia. Bo tin e pia ekonómiko ku bo ta bo ta referá i bo tin e pia medisinal di salú di hende. Bosnan, esnan ku ta na fabor, a bisa tur e dos pianan e ta positivo. Su medisinal, e ta produsí medisina, e otro ta ekonomia, e ta bira un alternativa pa un industria akinan ku no mester stens riba turismo so. Esei ta bosnan punto di salida. Sí, nochi nos ta papiando di cannabis medisinal. Pero ku e mata di cannabis bo por hasi hopi otro kosnan industrial tambe. Hamaka, kama. Nos ta un, nos ta un un isla turistiko akinan ke mens i nos ta traha hamaka di e mata di cannabis no. E turista ku ta bini nan ta kumpr'é. Ya, mi ta kumpr'é. Ke men, mi no ke bai n'e parti. No, no, pero ta bon pa bo ilustrá pasobra dikon, dikon mi ke pa bo ilustrá pasobra mi tin algun pregunta pa bo riba dje, pa bo kontestá riba e parti ekonómiko. Bo, dus, dus bèrdat bo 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 ta traha e kabana, nos ta bisa. Si, si, bo ta traha, bo por traha stul, bo por traha mesa, bo por traha diferente kos, blòki. Bo por lanta, bo por traha kas mes ku di e mata aki. Si. Bin bek riba e parti medisinal ku Hulanda tin e fabrika pa hasié. Akinan, awendia bo por traha un farm i Hulanda tin e modanan, so nos ta bisa nos ta den Hulanda nos ta. Hulanda tin e modanan, men ko ku nan a traha un prizòn ku muraya asina haltu ku diferente Nos hendenan di tantu Kòrsou, Boneiru, di Hulanda a haña trabou pa kuida prezunan akinan. Muraya asina haltu ke men e parti di siguridat di prizon. Nan tin e medionan finansiero. Nan tin e medionan finansiero. Anto akinan tambe bo por traha e mesun kos. Bo ta ser'é, ta haña e bewaker ta haña trabou. Hende ku ta bai traha den plantashon. Awor mi ke laga mi hasi el si ta politica nos ke hunga. Ok, na Boneiru tin hopi eksperto den plantashon di marihuana. Hopi eksperto tin. Mi tin rason òf mi no tin rason? Klaro bo tin rason, si. Pasobra polis mes ta kuye nan tur ora. Si. Si. Ok, ke be nos ku e parti ekonómiko ei. E E produccion bo ta bisa ta bay pafo. Si. En ta keda akinan. Dus en ta aki tin laboratorio pa traha remedi etcetera. Toch? No, akinan nos no tin esey, pero nos No, no, punta mi ta punta pa pa hendenan comprende bon ki nos pa mi pregunta tambe ta dirigi bon pa ora bo contesta bo por contesta corecto pa bo no pa hendenan brua nan. Ok. Dus e ta pa exporte. En principio pa medicinal, baka mi bisa tin otro efectonan ke por tin ku bo por usa pa traha industria di stoel, cabana, etcetera. Esei ta e otro sitenan. Pero e primer, primeramente e ta bai pafó na Hulanda, na e laboratorio, ahi nan ta proces'é bira remedi. Ok. Esei ta un. E parti economico, e e e contra, tussen haakjes, ku nan tin ta ku fuera ku e ta crea trabou, ku ta bon, nos ta hende na trabou, e rendimiento di dje sèn ganashi no ta keda Boneiru. Pasobra belasting di e loonbelasting di e trahadó, belasting di ganashi si tin di e kompania, tur ta bai kaha hulandes. En ta den kaha. Bo bisa ku e trahadó a bira katibu moderno. Manera tempu di han. Oké. Nos tin Cuerpo Policial, su trahadornan, ta catibu moderno di Hulanda. Nos tin Douane. Ku ta kontrolá kosta, ta katibu moderno di Hulanda. Nos tin Marshallsee, Koninklijke Marshallsee ku ta wak frontera na kosta tambe, ta katibu moderno di Hulanda. Prisoneronan òf wardadó di prezunan ku tin na ta tur ta katibu moderno di Hulanda, nan tabata ta traha pa Hulanda. Eigenlijk mi mi entende bo bisa ku henter e pueblo ta di kontigo lado. No, mi ta laga esei pa nochi bisa. No, di kon a mi bisa. Di kon ta mi bisa esei suma di. No. No, pa si mi si no pa mi no ke hasié komo chiste pero si bo usa belasting ta bai Hulanda ta nifiká ku nos henter nos poblashon ta so e belasting ku nos ta paga na na di loon ku inkomstenbelasting. Ora ku nos a bira parti di Hulanda. Kiko e gritonan tabata ta anochi di entradanan? Si nos entradanan ta bai Hulanda, pero Hulanda ta hingando den nos enseñansa, den nos salubridat, den tur e partinan. Siguridat. Si, den siguridat. I provishon sosial. Tur e, tur e partinan ei. Awor, ku un fabrika, un industria di plantashon di marihuana ya ku por ta nos ekspertonan no sa kon pa hasiel, anto nos ta den Hulanda, anto. Dikon no? Hasi e leuntu ku Hulanda. Ja, ok. E palabrashonnan ku ku por tin ku Hulanda, pasobra tur ora ta subi avion bai kombersá bo a kompaña supsidio o a kompa ku, bai bai kombersá ku Hulanda bo a ku Hulanda por huntu ku Boneiru hasi e industria aki tambe floresé akinan den Karibe. Ok, dus dus awor pa loke ta trata e e medisina natural señora Bernabé lo bin conté tin indicacion cu e uzo di e medicina ei no ta e escala cu tur hende verwacht. Dus cu su e idea cu cu tur hende ta bay uza marihuana pa pa medicina of dus pa medicina anto pa e motibo ei mester planté no no tin pruebanan evidencia nan bisa mundialmente tambe cu ta mi pregunta tambe ta cu e Ki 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 efecto medicinalmente segun bo e tin riba comunidad? Ki ki bo tin Di cual tin dat comunidadnan? di tur tur Di henter tur mundo mundo, eigenlijk. ok. Pasobra bo Um, si pasobra no mescos si mi cu e lamongras Si, ok, anto si trae no den un chi pildora si no of mi chi cu e wak si no chi wak e m'a manda henter e relato di Brado eh Be Beidrukan. Si pero explique Si, ami ta pa si, mi ami ta ok. crece pero Beidrukan ta mustra kuantu nan ta eksportá òf e medisina na diferente parti paisnan den Europa, Australia, Nieuw Zeeland, na Hulanda mes kuantu e demanda ta pa nan produkshon, e loke ku nan ta hasi. Anto nan tin mester di mas. Ta p'esei Hulanda a duna dies boerderij mas pa eksperimentá ku plantashon di marihuana. E demanda pa e medisina marihuana medisinal ta hopi grandi rond mundu. Esaki bo manda pa mi to? Si, Cual es? Esun abou? Esun abou, esun abou. Esun otro ta e video di henter e Ok, si. Mi tin gana di bai Hulanda un dia pa mi bishita e fabrika. Kita stroba bo? Sèn bo falta? Sèn bo di? Nos ta trahando riba dje pa nos bai. So awor m'a les'é, m'a mir'é, anto mi tin gana di kana den e lugá mes pa mi mira kon henter e proseso ta ta tuma lugá. Bon. Esei fe 2003 nan ta Esei fe 2003. Mas 20 aña nan tin ta hasiendo e trabou aki, anto ta krese so nan ta krese. Anto si por resa e relato nan tin di diferente manera òf meta i kua ta nan unda nan ke yega Ku e henter e parti di e medisina, e marihuana medisinal. Dus, na bo manera di mira e parti medisinal ta hustifiká ya kaba un pida, zuiver medisinal, anto e parti ekonómiko bo no ta sinti ainda ku tin argumento pa tumbe fe mesa. Wak, mi ta komprondé pa nos e ta un tabú. Na Boneiru E ta un tabú, anto ki ora ku bo papia di e nòmber usa e nòmber marihuana, hende ta kuminsá sinti nan ku hey, ta kiko bo ke hasi? Nan no ta bai den profundidat di kiko Sí, no, korekto. presis e mata. Ta p'esei bo a bisa ku tin un diskushon Un nashonal. diskushon. Anto maña hopi great, m'a post riba mi mi Facebook tambe, ora ku mi tin hopi rato no ta siguiendo Politica. Eilandsraad reunionnan di. Mi ta hende ku ta bishitá reunionnan di Eilandsraad. Anto. Mi tin hopi ratu, añ, ku mi no ta bayendo e reunionnan di Eilandsraad, pero esei no ta signifiká ku bo no ta sigui nan. No, no, Pasobra klaro bo ta ku no. bai bèk semper, bo ta haña e grabashonnan, bo ta wak ki topikonan a papia di dje. Si. Anto ora ku mi promé ku M 21 a presentá, a bisa, a presentá e moshon, ya tabatin papia ku nan lo bin ku moshon. Nan a bin kuné un bia bas, parse kaba. Si. Anto. M'a pone mi di mi debe bota atencion pa mi Scucha reunion. pa mi scucha ta con e ta bay. Enton maña hopi great di M 21 cu den caso Daisy Coffie a trece e mocion dilanti den Eilandsraad. Pasobra tabata ta net un bon momento pa bo swak kico e miembronan di Conseho Insular nan pensamento ta rondó di E e cannabis. plantacion di marihuana pa medicina. Ki ta ta na kos? Despues di un par di tempu ku FSP nos a lanta e e tema aki ku ku despues un par di aña kon tur hende a kuminsá pensa rondó di dje. Anto maña e idea hopi bon ku el a tresele e kos si ka laga mi un tiki desepshoná ta Ku el a ku trek e el a bek. trek e bek pa motibu ku un diputado, den kaso aki Nina den Heyer a bin duna su punto di bista rondó di medisina. Anto ka klik paso Deze bisa duidelijk plantashon di marihuana Sí, medisinal. pero e mocion no ta no ta splik'é asina skerpi. E mocion ta duna espacio pa interpreta di recreacion ta. Pero los di esey Nina tin derecho di duna su su punto. Pero por loke abo ta pone, bo no tende otronan. Mi no tende e e otronan. Anto un mocion ta manera semper nochi mes ta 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 bisa nos hendenan un mocion ta un deseo. Sí. Anto bo ta pone, bo ta present'é pa bo scucha miembronan di Raad nan opinion riba locual of nan argumento, nan nan prome cu nan vota. Sí, pero mi ke duna tog un tiki mas tambe. Mi ta kere spera cu Daisy ta scucha, pasobra pa mi tin mi tin colo den sentido politico, ta pasobra mi colo politico ta hel, bo sa, bo ta existi mas. Normalmente un moshon ta serada di un debate. Bo ta diskutí, sea den un tanda, dos tanda, i hopi bia e kontenido di e diskushon ei bo ta hink'é, kompil'é den un moshon ku ta ekspresá loke e deseo di Eilandsraad ta pa loke nan a kaba di diskutí. Dus esei loke tambe pa mi tabata proseduralmente un tiki straño. Ku from nowhere, anke el a yega e presidente un biaha kaba, no ta tin un diskushon prome ku el a presentá su moshon i loke abo ta bisa ora el a una bes ku el a present'é, gezaghebber no a duna of puntra Eilandstraat bosan ke dipití kuantu tanda bosan ke bai, bosan ke koi sinku minüt ku dos minüt. El a duna diputado chèns pa papia òf ta diputado mi a pidi mi no ta kòrda kon el a bai, diputado a ilustrá ampliamente. Argumentá ku pakiko e ta kontra, pakiko e ta deskonsehá e moshon. Pero manera bo ta bisa nos no tende e sobrá miembronan di di Eilandstraat ku ta nos representante. Pasobra mi por sí, pasobra mi por maginá mi ku den Demokrat, den UPB, den MPB i hende ku ta sostené Cyril Vrolijk por tin hende ku ta bisa tende mi ta na fabor òf mi no ta na fabor i nan a diskutí. Juist, mi ta bisa den parti di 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 laat mi kohe kada frakshon riba nan mes. Loke ku Nina trese dilanti e frakshon di Demokrat por a trese dilanti. Sí. Bo por a skucha UPB kita su pensamentu rondó di esei. Bo por a skucha Vrolijk, Vrolijk, Sí, i MPB. MPB, pa kasualmente hende di São André ta nobo nobo, fresku fresku. Sí, anto bo por a skucha nan tur ei, anto ku por a habri un apertura, ami ta bisa un apertura nobo, kaminda ku ta bai kanda un proseso pa un industria nobo banda di turismo, pasobra nos a mira kiko a pasa den temporada di Covid. Covid a kai bou di salubridat. Kisas un plantashon di marihuana pa medisina den futuro kisas ta yuda nos ekonomia sigui floresé apesar si nos haña nos ku un situashon ku awor aki Trump ta bezig ta buando tur tera tur kaminda ku nos por bolbe haña nos ku un situashon kaminda ku nos no ta haña turista sufisiente ki banda e mesun politikonan e mesun diputadonan Ta nan ta bin para riba podio bisa awe si economia cay pa motibo di Trump. Anto nos ta meimei di un Hulanda cu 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 nos conoce cu tin tur e facilidadnan. Anto nos no, nos ke ta den Hulanda pero nos no ke traha ku Hulanda. Ok. Tin un argumento mas ku a kai a kai den e reunion i ta ku nos no ta e tin outoridat pa traha e lei. Bo a pensa riba esei? Si, nos no por traha niun lei. No. No esei so, niun lei, si. Si, ta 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 Tweede Kamer ta traha lei pa nos akinan. T'esei nos a skohe tòg? Si, si. No, pero e diskushon ku mi ta puntra ta e e e e e Mester dirigí na nos kolegio òf mester a dirigí na Tweede Kamer bisa tene tin deseo na Boneiru pa nos diskutí whatever promé un rònda di diskushon kita posibilidatnan pa lanta un produkshon. Ki bo ta di su? Mi tende bo pensamentu. Den Eilandsraad e por bira un apertura kaminda ku bo ta haña tur hende riba un liña. Korekto. Anto meskos ku tur hende ta subi avion bai Keiru bai tur kaminda henter e gobièrnu manera el a bai e un aña i piku ta bai ta biamentu tin. Anto ora ta bolbe bia tur hende huntu bai sinta Hulanda, esaki ta nos deseo, ki bosnan por yuda nos kuné? Pasobra nos a lanta, ora ku nos a pasa over bai den Hulanda, tur kos a loke ku nos no por hasi nos mes, nos ta hasiel huntu ku Hulanda. Tòg? Ja, duidelijk. Anto e teoria nos mester krea e kiko nos ke ban hasi ku nos por hasi nos mes algu nobo. No ke ta den e vishon di di semper ta supsidio den partinan sosial Hulanda tin ku yuda nos, den kiko salubridat Hulanda tin ku yuda nos. No ke ta den esei, ban krea kosnan nobo pa mañan nos bisa Hulanda, ora mira aki no a kon nos mes a krese huntu ku bo ke duna nos mas outoridat pa hasi sierto kosnan pa nos mes. Oké. Mi ta bay habri telefon pero banda esey mi no por laga bo bay sin puntra bo esaki. Banda di e ku bay ilustra e parti economico y e parti medicinal di plantacion di marihuana cu meta pa traha remedi pero tambe tin otro ramnificacionnan cu bo por usa p'e pa usa hennep etcetera etcetera. Tin un fenomeno cu uso di marihuana riba nos isla ta causa daño. Tur kaminda. Sí. Ki bo opinion ta riba esei? Wak, mi ta kere en bèrdat nan e nochi a bisa mester tin programanan kon bo ta sigui traha riba e parti nei. E ta keda algu ku den bo komunidat tambe ko alkohòl ta ta legal to? Sí. Pero mal uso di dje. Mal uso di dje ta daña henter un komunidat. Hopi, hopi akshon, desgrasia, alon mai problemanan ku tin den kaya, ku tiramentu, ku tur eseinan, ta aseso di alkohòl. I kisas su tin ki droga tambe. Tambe. Ya, ya ku nos ta honesto tambe. Si, ku tambe. Anto, lami, lami pone, pero mas hopi bia ora bo bai wak tur e problemanan ku ta tin i nana, e aseso di alkohòl ta hopi altu. Ya. Paso hende despues ta corda mes ta kiko el a haci. No comprende. Marihuana, marihuana ta pone bo perde memoria. Um, ami sa, e ta proba. E no ta proba niun caminda. Hendenan cu ta usa marihuana, um, recreativo of pa, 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 um, spiritual, e manera, e manera ei nan por splica bo cu nan ta perde memoria si of no. No comprende, ok. Hende ku ta perde memoria ta ta Alzheimer. Dus pa bo e hecho ku tin uso CQ, mal uso di marihuana den nos komunidat no ta un motibu balido pa Pa bo no keda sin planta. Esei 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 no ta un motibu balido. Nos tin oyente na liña. Bo tin? Ah perdon. Oyente bo ta na liña. Nochi. Dal bai. Bon tardi. Bon tardi. Ami aña loke ku Renny a bisa ta hopi bon. Nan tin trese na un moshon pa nan trese na un votashon. Nos ta bou di Hulanda ta men ku nos komo boneriano tin ku wak pa nos bai dilanti paso si nos hasi koe ta un negoshi e ta ku nos por import'é mand'é Canada mand'é tur e partinan otro afó nei. I di dos Ami ta haña ora ku e deputadonan mes ka kontra e koki dia ku nan mester lo para pa spada ku spada drenta Boneiru, nan keda mond voltande. Felis atardi. El a link esei ku e parti. No, mi ta bisa e ta lógico. Mi ta bisa Loucha bai mas aleu exporta pa Canada y tur esei. Mi ta papiando. Cuminsa manda Hulanda mes. Cuminsa manda Hulanda pasobra Hulanda tin e e compania e e industria of e bedrijf cu ta cu tin tur su reglanan cu ta apseta den Reino Hulandes cu ta traha cu gobierno anto nan ta haci e e nan ta produci e medicinanan di e mata aki exportele pa rond mundo. Nos lo bira e boerderij. Um, ku supuestamente manera Nina bisa ta katibu moderno, nos por bira e boerderij ei kaminda ku en ta kosta hopi sèn pa produsí. No komprendé. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, Wendy, bon tardi. Mi tin ku papia esaki riba e tema di marihuana. Nan ta kambia nòmber ku teoria, pero na final e kos un yerba di marihuana e ta. Awor, ami no ke bai riba e persona, kisas ku ke e idea ei, pasobra e persona mi konosé bon i hende ku konosé bon no por nesa ta ke ta. Mi ta mi ta bisa su nòmber Robby, Robby Bacon. Bon, tur hende konosé Robby, ki tipo di hende ta, ya kisas. Pero ta importante ken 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 ba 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 to the issue si, si no nos ta desviá. Si skucha awor wak tende. E asunto di ku ta makamba tin ku bin hasié òf rusiano tin ku bin hasié. Awor ami ke aportá ku teritorio di Boneiru. Esei ta mi problema. Anto hopi hende no ta komprendé. Mi no ke makamba. No papia pa kaba no. Trankilo, trankilo. No, en ta bai trankilo. Tempu ta bai laga mi. Tempu ta para warda mi no. Papia pa nos sa ki bo ke pensa. Tu hende ta papia, dame chance a mi papia. No, no, nos ta Renny su programa, mi por laga bo papia largo. Ban, haci bo pregunta, haci bo remarke. Pero ba caya den ke ta corta mi. Awor wak, tende ke mi ke splica ti. Awor wak, nos tur conoce nos sistema, nos tradicion, nos manera cu nos ta anda cu marihuana, cu ai pone paki cinco, paki dies, paki binticinco. Tur hende sa esey na primer. Awor, awor laga nos pensa haci tipo di negoshi den anto. Esey mi ke punta. No, e negoshi entero. Te esei nos ta papiando di dje. Nos ta papiando di traha paki sinku ni paki dies. Bo proba tur kon atrobe den otro. Ok, atrobe, wak, tin ora nos ta bon pa nos. Mi ke, mi ke tin pasenshi pa splika si, pero. Paki dies, paki sinku, te partinan ku ta kai bou di rekreativo. Korekto, si. No mester lei p'esei. No. Pasobra mi ta kumpra un paki, ami ta kumpra un paki binti ku yama Marlboro. Mi sa ku boy sa kumpra Marlboro, paki binti. Ma ma tin otro ta kumpra paki binti di Chesterfield ku oyente bo ta na liña. Anochi un bon tardi, Bon tardi, mi mi amigo. Randy. Kortiku. Tal bai. Mi ke puntra Randy si no e tin ku splika mi si Claro. e medicina e medicina E medicina di marihuana ei, kico e ta yuda mi cune? E medicina, e ta bisa medicina, pero con e medicina ei ta? Mi ke sa ta ki yudansa e ta bay yuda e pueblo di Boneiru. Te esai mi ke sa. Bon pregunta. Si. Ibi su pregunta ta na su lugar. Si, si, corecto. Na Boneiru tin hopi hende ta usa medesina Marihuana, marihuana. Laga nos hacié manera boy a bisa, e nomber ta marihuana, pero e nomber cientifico ta cannabis. Si, corecto. Cannabis. Na Boneiru tin hopi hende ta usa el'e. Sigur, sigur. Y e ta pagá tambe. Si, como receta di dokter. Nan tin un motibu ta dikon dokternan ta trael'e na receta pa e pashèntnan us'e. Sí. Berdad? Ke men di e tin un motibu di eksistensia. Bo tin un par di motibu ku a bisa ku tin e ta usa pa hunta lomba. Ami mes ta us'e pa doló. Ora mi ta bai un bala ta e remedi ei mi ta usa pa suavisá mi lomba pa mi un bala kuné. Bo tin idea. Mi tin e krema, mi tin e. Tur e parti Si ku nan ta bende na druppel tambe bo ta pone Si, be si, lenga. esaki e CBD oil pa hendenan ku doló di kabes, ku cosa, nan ta usa un tiki riba nan lenga. E pero esei nos lo haña di dòkter tambe Si, dja di dja dòkter webs. por splika. Anto, mi ta bolbe bini, Ibi, Ibi ta un gran resadó, lesadó. Bai buska Beidrukan, den Beidrukan ta duna, Beidrukan ta splika Kiko ta tur e kosnan ku e marihuana medisinal ta hasi? Mi ta keda na Meidrokan pasobra Meidrokan ta den Hulanda. Dus ta parti. E parti di nos. Si. E ta parti di nos. Anto eiden ta bisa tur e lokenan ku nan ta hasi, nan ta produsí ku e marihuana pa kua malesa ku tur e parti ei. Nos tin yamada? Si. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi meneer Winkler. Bon tardi Alfred. Mi kier a puntra, na Boneiru nos a hasi un estudio di tereno ku nos mester pa nos hasi e implantashon di marihuana pasobra si komi marihuana bo mester di un tereno hopi fini ku. Aka nos terenonan na Bonaire ki ta hopi duro. Mi sa ku nos tin un studio hasi riba esei pa por nan nos por a proponé pa bin ku e plantashon di marihuana na Bonaire aki. Danki. Ok. Nicolas, no? Sí. Sí. Nicolas, la mi ponele asina aki. Esei ta e parti tékniko. Nochi. Pa bai hasi un studio wak ku tin tera pa plant'é. Por sosodé ku no tin tera pa plant'é? Por sosodé tambe ku no tin tera pa plant'é, ku tin awa pa plant'é. Awor ki nos tin awa i kloaka ku ta kantidat ku por yuda. Pero atrobe ora di bo usa, na Boneiru tin hopi eksperto den plantashon di marihuana. Djis tira un bista no, ora ku polisnan ku hendenan ku ta planta marihuana na Boneiru no, wak e koló dje mata. Un mata bibu bibu. Mi no ke sigui papia mas, pero un mata Loke bo ke bisa ku ta plantando e ka. Anto Nicolas, la mester parti politico, berde berde. E plantashon ta. Ke menti si tin tereno ku por planta e mata aki. No tin hende ku por splika. Tin hende ku por splika pasobra tin hopi eksperto den plantashon di marihuana na Boneiru. Perfekto. Oyente bon tardi. Nochi bon tardi. Bon tardi. Bon, skuchando e programa no, na Boneiru tin marihuana ta drenta legal pa hendenan ku tin sierto Problemanan ku nan mester usa e kos ei. Kende bai botika bai buska e kos. Mi saka un bia pa siman, dos bia pa siman, kuantu bia pa luna, pero e tou ken ku ta usa. Awo awo kiko a pasa mira nos ta hasi tantu kos manera hende bisa nos ta den Hulanda, anto bai Hulanda hende ka bai Hulanda por konosé hopi di e e e kasonan ku nan ta bende bende marihuana ei. Lugánan mashá nèchi, drechá, hendenan ta traha ku uniform, bo ta haña bolo, bo ta haña chukulati, bo ta haña di tur e kosnan ei pa bo por usa. Esei ta un rekreashonal, esei ta un rekreashonal. Legal, legalmente. Sí, ma pero un tin, un tin, un tin medisinal ni rekreashonal. Tur den un marihuana sa. Tin un mata bo a saka medisinal ku rekreashonal. No, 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 tin diferensia. Pasobra esun medisinal ta saka TCBKG. Nan ta saka esun ku ta pone bo alusiná. Sí, ma pero mester tin e esun original, esun esun ku a divertí kuné bo usa kesei pa òf ta Sí, bini apart. dal bai, dal bai no, dal bai. Este bira mucho técnico, Bo dal komprendé? bai, sí. Awo mi no ta mira pakiko mester hasi tantu kos. Anto ora mi kier sa ta Alfred ta pone kuen di tereno. E di mi tin un tereno di 40,800 vierkante meter propiedat disponibel pa nan por hasi e plantashon ei. Propiedat. Tin dos pos riba dje ku tin awa i e tereno ta bon bon. Un di mester drecha yun tereno ku kone yega bo yega hinka semilla den tera mata bien ariba. Bon? Awor, awor, bo hasi un kos ku bo mes a a provoká mi pa mi puntra bo. Un diputado lo bisa e kuater bènder, ta kuater bènder di tera bo tin, dikon ta us'é pa planta promentòn, sèlder pa nos kome? Si bo sa dikon, pasobra ora ku bo bai planta e koi bo ta haña ke mende ku ta bin security nan pa protege kos e bane norte, pero ora mi planta prominton ku sèlder ku koi nan no ta buta security hende nan a bin yega ranka nan nan a horta bo waya, nan a horta bo bo molina nan, nan a horta bo zona panel, nan a horta tur kos. A bai, bo a komprende. Pero ora ku bo tin esei si, e ora esei den protekshon pasobra ta un kos ke mende ku mester wòrdu protegá. Pa un kousa hustu ku nan ke hasi kuné. M'a forward bo, m'a forward bo kontesto un tiki mas diplomátiko. Ora mi sa, ora bo ta pone tres bènder pa produsí kuminda ku seguridat, anto un bènder pa produsí marihuana medisinal ku seguridat. Pero tur dos ainda keda kontentu. Esei tambe si nan ke, pasobra ta na LVVC nos a promové agrikultura ke kone awo. Ok. Danki Fenchi. Nos a komprendé otro bon. No, chi. Lenny, danki. Loke ku Fermina papia. Mi ta gosa un mundu. Paso pa aparentemente pa planta marihuana medicin pa medicina ta bay crea mas laga nos pone Seguridad? No, criminalidad. Manera cu ora Na mi tende trece. explique dilanti. Ene ta bay bula horta pe huma kico. Ora mi bay planta patia no cu mi no tin seguridad pe. E nan ta burla den mi kurá ku e patianan, nan ta ku e pampunan ta òrta nan tò. Sí, pero mi ta bisa nan ta kome, nan ta, ese e kon, mi ta papia pa nòmber di nues, no? Mi ta bira un abogado di diablo ratu, e ta bisa, sí, pero e patia ku e pampunan ta pa kuminda. Sí. E ta, e ta us'é pa bai hasi daño, subi bai haltu, huma bai haltu, kana hasi ku e loko den kaya. Sí, pero ami ta produsí kuminda pa mi kome, mi un por kome. No, mi a komprendé bo sí. Pero ta dis pa mi duna bo ilustrá, no, no, no kompará, nan ta bisa. Apel ku pera. Si mi hòrta patia ta pa mi kome. Mi ta bira mihó di dje. Si mi hòrta marihuana, mi un mia dis pasobra mi ke huma marihuana, no pa medisina, pero ta pa mi bai haltu, e tin otro meta. Pero e parti kriminal a keda. E parti kriminal si a keda, si. Esei si bo tin rason. Oyente bo ta na liña. No, no, oke. No, esei si bo tin rason. Pero mi ke men e meta ku mi ta hòrta e patia ta otro fecha e meta ku mi ta hòrta e marihuana. Anto E si mi meta mi ta haña hòrta e nochi, kabritu. si mi haña nochi ta hòrta mi patia, nochi ta bai men será men un koko. De facto mester bai hopi será pasobra mas kita cuminda fo'i boca di hende. Si, si. Awor si nos tin oyente. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Ey de Zaragoza. Ehe. Babo, babo radio, bo radio ta sona duro. Ma cabe bai. Ah, dal bai, si. Ami tin un pregunta masha simpel, no? Pasobra ami pa tur hendenan cu ta ke pa planta marihuana medicinal, mi ta puntra nan tur, dicon no ta planta calbas cu tambe ta medicinal pa tras tropical bas? Dicon un ta planta sentebibu cu ta medicinal pa tin hopi cos bo por haci cune pa medicina? Dikon ta e marihuana medisinal ei a bini e idea den hendenan? Pasobra ami ta pensa ora bo kuminsá planta marihuana medisinal, kokaina tambe ta medisinal, pasobra nan ta but'é den e remedi. Ke men di esei mi ke sa, dikon ta ègt e marihuana medisinal? Tin hopi ku otro ku nos por planta aki na Boneiru, dikon e mester planta e marihuana medisinal òf no medisinal ei? Pasa un felis atardi. Mi ta kontestá sin aki. Si mester bin un fabrika di kalbas, bon bini. Si mester bin un fabrika di banana, bon bini. Si mester bin un fabrika di koka pa medisinal, manera e ta bisa, ta bon bini. Aloe tambe. Pasobra esun no ta strobe otro. Esun ta strobe otro. Tin tereno de sobra pa hasiele. Awor, si esun e mata ei tambe ku ta parti di naturalesa tambe, bo por usele komo un ekonomia, un forma di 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 un bida ekonómiko pa bo pais, dikon no? Ta simpelmente loke bo tin ku hasi, si e ta asina, trese asina tantu kriminalidat, manera nan ta bisa, bo ta krea manera pa bo hasi el e sigur tòg? Bo ta bin ku e leinan, kon bo ta atendé kuné? Ma duna un ehèmpel awor, si por traha muraya haltu pa warda prezu, por traha muraya haltu tambe Pa e plantashon, pa e fabrika tòg. Na Hulanda nan a ser'el den un dak ku lus ku tur asina. Si, mi ta kere e parti ekonómiko bo a splik'é bon, e ta un pia ekonómiko. Anto mes komo kalbas por ta, pero dus un ta asina mi ke yuda Eber tambe den su manera di pensa, un ta asina ke esunnan mi ta defendé nan, pero mi ta saka konklushon si, ta pasobra esunnan ku ke planta òf ta na fabor di planta marihuana pa medisina a bisa e ora ei nan no ke pa planta kalbas mas. Awor suponé ku mi ke lanta un fábrika pa mi planta marihuana pa mi traha blòki pa traha kas. Tur kos Mi por. tin medio finansiero, mi tin o mi ke un tereno pa mi planta Pero marihuana. úniko bo ta haña permit basta bo traha blòki barata. Oyente bo traha lia. Lauchi. Dal bai Lauchi. Ta me trobe. Si ta nada. Me tende nan papia ku di marihuana ku yen koi no, awel si nan bisa ku e nan ta use koi pa problema, ante e ora mi ke p'e deputadonan para para stabil den Eilandstraat pa mi ku no ta importa alcohol mas, Boneiru no tin alcohol mas, ta bin ku alcohol ni paki binti di sigaria di Chesterfield, Marlboro ku tur ko. Paso ta así mi tin ku kuminsá papia. Paso na Boneiru ki tur hende a wak e konan stali negativo. Anto ku nos a bai wak negativo, e ora ami a bisa alkohòl tambe tin ku kit'é for riba mapa di Boneiru. Danki. Ja. Louchi ke pa no bira manera Trump nan. Wa, anochi kere ora ta bai, mira ke ora ta yega. Mi ta kere No, pero bo ta dunando e splikashon bo. Mi ta kere ku di parti di nos miembronan di Konseho Insular, m'a komprende ku Daisy a bai ku ta bai Komishon Sentral. Komishon Sentral, si, si, si. Mi ta spera ku lo sali. Algo positivo for di e parti ei. No, e tin ku e tin ku bini pa mesa pa diskutí. Awor aki, awor aki, bo sa bo sa ke diskushon ta awor aki? Daisy ke plama marihuana, Nina no ke plama marihuana. Esei ta e diskushon. E diskushon no tin profundidat ainda pasobra no hende no a sinta diskutí manera nos ta diskutí aki. Anto, anto ta bon. Mi ta kere ku dia binti di aprel ta dia internashonal di wit, marihuana. Aha, 20 di april, ok. Si, 20 di april aki. Si. Anto si nan sinta prome den Konseho Insular òf den Komishon Fiho. Komishon Fiho Sentral deliberá riba e kos aki, tresel riba na mesa, anto pa nos haña un kaminda, pa trobe un apertura pa kuminsá kana e proseso. Si nan. Mi ta bay duna bo un ehempel beki. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, Bon ta tardi, Bert. Isberta Regina Engelhardt. Aha. Paso mi ta tene kuent di cannabis ei. Sí. Na prome luga no, nochi e mocion ta traha pa habri porta manera Nina a trece dilanti. Paso e ta bay bira un opiumwet. Esey ta uno. No ta bisa e pro y e contra. Den e mocion a tapa henter e medicina di cannabis, anto cu ta me Daisy mi ke haci e diferencia, anto mi lo bisa, tende, pasobra hopi hende papia cuen di huma cu kico a stop alcohol cu haci kico, e lo bini cu un mocion caminda e tabata straight y direct. Dicon bo ta papia di e e medicina cannabis, anto puntra Reni pa mi. Cannabis planta. Kico? Di kico nan ta trae marihuana? Di e cannabis planta nan. E blachi nan ta cabrito te come nan. Nos mester stop di trece cos, anto nos no ta haci no huiswerk. Un ta boerderij ta haci coi riba Hulanda ki reni. Ta e keiternan di cada nan busca dies Tilburg esey esunnan cu tabata tin e anto bra Ku tabata laga nos bisa ta tin skemel, nan ta basa oksesida den nan. Pasobra tur e kosnan ei ta bon pa nos informá un pueblo si. Nos sinta no ta hasi un bon huiswerk, anto nos ta bin hasi manera, no, Nina no tin rason. Nina tin rason! Tene, nos, Betty, nos no ta papiando di ken tin rason awor. Nos ta papiando pa trece na discusion. Awor bo ta duna e discu. No bay bek ta ken tin rason of no, pasobra esey no ta interesante man. Hende paso tambe nochi matende cu un laga rat cosa nos a mira paso ami a mira e bon mi ta lanta riba mi cama ken a bisa schorsing Hennyson a bisa foto pa cabes anto ken a bisa schorsing Jona to UPB a bisa Schorsing. Ora cu reunion sigui, ayo momo. Unda tin nada mas ke men ni ta tin discusion. Ta parce cu kisas Jimmy Boy si ta voor, anto Benito cu Jonas a contra. Wak, masha facil pa bo trece un mocion, pero trece clarito kico ta haci ke blachinan cu nos troe nan pa cabrito. Esei so ta e asuntu, e asuntu di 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 plaka, di kos ei, tende aki riba nan no manera di nan splik'é. Ta Hulanda tin e kos den manochi, bo mester a mira e videonan pasobra bo ta papia di bo a mira e kos ei, tur e plaka ta den overheid di Hulanda e sigui drai. Awor, bèrdat nos tin bin Hulanda bin papia ku nos no ke pa e sigui drai den overheid? Anto overheid duna nos e oportunidad pa bini cu un wetsvoorstel prome cu nos traha un mocion di payasada. Un danki. Ja. No, mi ta kere cu e ta mocion di Mi ta kere nos no bin pa wak ken tabata tin rason of nesei mas tresele fe cuminsamentu. Wak ken ta tin rason. E topico tabata ta cu e mocion a bin riba mesa mi kier a scucha Mi miembronan òf e miembronan di Konseho Insular nan opinion rondó di e moshon. Di otro un banda mi ta bisa si mester a trese un moshon anto ku awor pa trèk e bèk aden ni Daisy por a papia ku Nina promé ke bin e moshon tambe. Nan ta nan ta den koalishon nan ta den gobièrnu huntu. Nan ta sostené e gobièrnu huntu. Anto esei ta hasi loke ku Gijsbertha ta bisa awor, weganan polítiko. Anto esei mi no ke papia di dje di e parti di weganan polítiko. Di otro un banda. Pa mi bisa, ora bo un hende ta kontra bo, no? E ta kontra bo awe, mañan, te otro mañan, kiko ku bo papia, e ta keda kontra bo. Den e kaso aki, Isberto ta biba na Hulanda. Bishita Bedrocan. Ami no por yega Bedrocan ainda. Pero lo mi scoge si pa mi bay wak un chance con pa yega na si lo mi scoge pa un dia pa mi bay Hulanda netamente pa mi bay cana haña un chance di wak con e fabrica ta funciona. Si. Con e con henter e proceso ta tuma luga. Anto miembronan di Conseho Insular tambe por hacié. Nan ta bia tur ora bay Hulanda. Bay sinta ku Tweede Kamer ku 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 ta kla mes ku e hendenan no Tweede Kamer ku hendenan Staatssecretaris ke sera si ke partinan ei ku hefenan di departamentonan tuma un chèns tambe bay bay beter oká no. Bo sa bo sa kiko mi problema ta loke Betty kaba di diskutí mi ke Betty sa tambe kon mi ta pensa den diferente kos mi tin miedu Tende bon ke mi ta bisa Betty, mi tin miedu ku tin un kos ku yama na na Hulanda awor ki comply or explain. Tin un nan a kaba di introdusí i pasa den Tweede Kamer un lei ku yama Gelijke Behandelingswet, dus trato igual. Si Betty ta kòrda, ta luna di mei 2010 ku ora ku señor Booi den Tweede Kamer a bisa wanta asuntu di e tres leinan pasobra nos no ta kla p'e, ku meneer Johan Remkes a lanta bisa si bosnan ke ta parti di nos, bosnan tin ku biba segun nos leinan. Nan a pasa e lei di eutanasia, e lei di aborto i e lei di matrimonio homoseksual. Loke mi ta purba di boga Ta pa nos comunidad, no nos politiconan, pasobra nos politiconan ta sirbidor di nos, pa nos comunidad discuti sano riba e tema, pa mañan cu Dios ke, nos no ranca nos cabey y nos yora cu si Hulanda dicidi tende, e ta pasa e ley ey cu of sin Kralendijk su permit. Esey ta mi miedo, mi preocupacion, pasobra esey ta riba mesa Caba como ehempel. Nochi, esey tabata e parti cu mi ta kier a cera e programa cu loke cu nochi a trece dilanti. Nos ta bisa ta Hulanda traha ley pa nos toch? Ja. Awo Hulanda lo no sa cu nos tera akinana ta ideal pa nan gana cen cune? Correcto. Anto si mañan Tweede Kamer, Isberta scucha bon, si Tweede Kamer dicidi Ku nan ta traha un lei pa bin planta marihuana na Boneiru. No tin Nina pa par'é. No tin Nina, no tin Clark, no tin Konseho Insular, no tin niun hende ku por disidí nèt nèt nada. Esei mi ke bisa. Mi ta kere ku e punto ta un punto bálido, no pa bisa ku hendenan no tin rason òf no, pero mi ta bolbe ripití, e tema mester bira diskushon nashonal pa Hulanda sa, Fe di awor ku e no ta imponé ningun lei riba nos isla ku no a wòrdu diskutí i ku pueblo ta karg'é si òf no. Esei ta e, ami en todo kaso e ta e meta ku mi ta pone e tema aki na diskushon públiko. No pa bisa ku esei tin rason, ni pa esei bisa esei no tin rason, ta pa e realidat ku nos ta biba den dje, nos ta biba den un struktura ku trahadó di lei no ta na Boneiru. Trahadó di lei ta na Den Haag. Sostené pa 150 miembro di Tweede Kamer i 75 di Eerste Kamer ku ni nos pone tur nos votonan di Saba Statia ku Boneiru huntu nos no ta representá ni un di e stulnan ei. Dus laga nos mira e realidat i diskutí ku otro den e realidat komo ruman i mira e problema manera e ta. Loke mi ke bisa bo ta ora ku tin komishon i ora tin reunion general bo por ta inspreker, bo por bai duna bo opinion pa duna miembronan di raad ku ta bo representante kon bo ta mira e asuntu. E por tòg? Entonces ta mester ta partisipashon demokratiko di pueblo den gobernashon di su isla. Gobernashon di isla ta dos banda. Esun ku nos ta pone, pero esun ku nos ta keda aki for, nos ta sigui influensiá nos gobernantenan. Nochi, dia 20 di aprel ta Dia Internashonal di Marihuana. Ok. Nos ta bai wak e moshon ta bin riba mesa. Danki Randy ku bo a trese bo bo punto di bista. Djaweps nos lo tin Dòkter Bernabela ku lo trese e otro banda dje medaya pa nos tende kon e ta mir'é e parti medisinal. E parti economico, pa asina nos tin un balansa den pensamento. Shownan, te mañan cu Dios kere, mañan nos tin Boy Antoine di Fujiquibo cu su 25 aña. ku ta hasiendo un trabou grandi. Skuch'é mañan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.